chini belai kheno kwpal hamya, corona mohamari phai rwkha hwnkhe IPFT ni kwpalo nini thaibung ma rwkha. A somoyo hwnkhe Karbook o Bisramganj division ni borok phai manai maliya, Karbook ni borok Khowai o thangwi manai maliya, Khowai ni borok nini Kanchanpur o thangwi manai maliya wngwi nai chini a somoyo chinno bichinno wngwi thangkha. Her pore khe chini IPFT ni 2021 o hwnkhe hai hai chini IPFT ni upore busungwi phaiukha election wngwi, aphuru khe election wngkha khe IPFT kaisa phano jiti liya, IPFT zero wngwi thangkha. Her pore khe IPFT hamliya, IPFT hamliya, Tipraland maliya hwnwi IPFT ni dol karnani suru wngkha. Aphuru khe jonosadharonno khaui narwknani moton wngliya chwng. Aphuru khe IPFT chup khe ma tongkha. Youth IPFT wngthung, IPFT wngthung, AKISA wngthung, IWF wngthung, chwng aphuru bo leader kaham, bo borok kaham, chwng sai se malailiya. Jar jemne mairung rukjak bai alua kuno dino maidul dului kwchaya hai chini borok sarkar wngwi thangmaikha. Hingkhe abono sininani tubui chwng onek bosor nangkha. Tabuk aboni bagwi ma hwno, bolongni moso, tak phano paharni moso 200-250 tega kg tongo. Sonamurani moso, bo abo dinbo balokya, besi tebo tongya, 30 tega, 25 tega khe phal nangya. IPFT ni tak phano phal nangkho, borok si komi mano, IPFT ni tak phano borok je leader tongnai rok tak phano bolongni paharni moso haino tak phano dam tongkho. Borok kwrwi wngwi mano, nokni bising nok ma nainai, tok bo somoyo thik mote khe tisa nokni tongma, Asin Kati maso khe dui khe tok bo khungbaio, tok bo kuru kurungo. Yang Phalgun mas phaikha hinkhe no tok bornani sururo. Aphuru khe bo tok tiki abono ma nainai. Abono jibono rathari ta chadi. A toksa masa baino erwi nai takhuk jaga chagi ang. IPFT bo tabuk je tongmani, je borok tongkha hinkhe no o IPFT tei o plam liya o, bubu bol liya. A jinis no chwng ma nainai. Bui chwngno sao, IPFT sok Tipraland ni kok saliya, IPFT sok kwrwi khe anwi. Tei koibar chwng IPFT Tipraland ni kok sanai ba, long march khaikha, gram rally khaikha, borok bujikha, borok sikha, chwng tabuk tei gram rally bo khaina nangliya, borokno bo chwng bujokna nangliya. Chini samung chwng khai ma thanai, chini samung chwng khai ma thanai tabuk. Chwngno 2018 o asto jona MLA rohorkha, montri dui jona rohorkha, chwng turbaio Tipraland kari maliya khe bui nokhorwi thangkha. Chwng tabuk nukhungo masa chakiri hinkhe no tei nangya. Musungo nogo masa chakiri hinkhe kebo bera khai chanai, kebo rubber bagan khlai chanai, kebo gari chalogwi chanai, tabuk bui chwngno hwnai no. Nini nokni montri masa si norok tamo khlai manai, tamo sogwi manai hwnwi. Nangya babore chwng aswk dol kwbang nangya. Nukhungo masa chakri hinkhe chwng boni kok khnai cholinai, boni mote khe cholinai, chini songsarno chwng tei waisa chwng sarwi talangnai. Chwla rok kwbang phaklai sokya, bwrwi rok kwbang naiya muya. Mung muya naiya bo. Kisilai besi. Tabo IPFT o kisilai kwrwi. Ei nwng tam khlai, eke nogo bai hingke ang rubber raio. Ei nwng tam khlai, ang auto chalogo. Ei nwng tam khlai, ang samung tang hwnwi IPFT sok samung tang. Chwng abo hai khe tei waisa IPFT tisai talangnai chwng. Aboni bagwi chwng uananani kwrwi, lachinani kwrwi, chwng ang Korbukno hingke belai kheno hamjago. Korbuk division no ang nanai ble neto. Chini Bisramganj o se chwng kaisa phano division se khaima kok. Kaisa phano thik khlaima nongro char panch bar nok soba khaikha. Belai belai kheno hambai. Norok oro thaikheno IPFT tei waisa chwng sai kalangnai. Chwng tam saba IPFT se kusuban khaiya khe IPFT no tamo khai khaiya IPFT no horo chwngnai salo chwngnai bo sai mano. IPFT achai phaima logino IPFT rajani mukti kainwi rwkha. Rajani mukti IPFT kainai, IPFT no kaio, tei kuno party kaimaya kho. A mukti bahai khe kainai, abo chwng montri rokno bo swngna nangya, MLA rokno bo swngna nangya. Chini youth IPFT, IPFT ni bektigoto chwng kaio. 100 bosorni power abo, tei kuno nosto wngya abo. Abo Kolkata ni mal naharwi chwngno youth IPFT, IPFT milogwi Bisramganj o chwng ai rajani mukti kaino tabuk raja raja hinwi buimani. Abo kuno party, political party kai phunugwi maya kok. Aro norok raja chongmani o khe thangwi naidi. Aro phuluksarok it boknai kwbangma, wansarok kwbangma, kebo jaga segraya a somoyo. Kebo jaga segraya. Chwng oro watwi char kuna charta watwi phekogwi oro raja ni kai Ravindra. Chwng si kai abo. Talor rin thala bono. Tamo khe joto raja raja hwnwi nai IPFT no khe sak nangliya. Chwng ma hwno buphano sini kangkhe bumano kainani hinwi tongmani chwng, bumani mukti bo tisanani hinwi tongmani IPFT no sujug rwliyani bagwi rani mukti chwng tabuk samung no kaiya. Nai tongo. Borok ba, o tamo khe khlai. Bupha tongkhe bumano bo ma khulumnai ble, khulumwi maya khe jate tak phano. Chwng IPFT tongo abo bwkhao. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song ani uklogo tei kok sanai tongo. IPFT thwi bo thangya, komorwi bo thangya bo, IPFT tak phano kwthang tongo. Joto division no tabuk IPFT twrwk, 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 twrwk phai tongo, IPFT tei thwiya. Ja thwimani thwiya. Agini IPFT ni nokno bai khe rakrwnai, bai khe tamnai, yongma thumjai khibka chwng. Chwng samung tangwi, samung tangwi bai kha chwng. Borokno kisilwi tongya chwng. Amo bagwi norok ta uanadi. Joto mansa, jut IPFT samung khlai thangnai. Tei IPFT ni kok khnai thangnai. IWFT sobo kok samung khlai thangnai. Joto takhuk tei bukhuk songno khulumnai ani kok khaisa.